police station along puthot ka chesong dok mukang se phan arona teng pe intai vek nji ham phang song ke hang Muriam rong tupian polis atum ke theng ke jok ke aron kali rat ke hang kataram Muriam rong tupian arang hu ke pasok tha KSD KSYC lapente Karbiang long Women Justice Forum ham phang song atum ahring tangrapan ka chesong asai ke deng bangso ka chesong ponang ko ke atheke kidam tang rong area than bang bonesor kalita phan bang thek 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 tum kidnap dep mate nep ing hupondet bangso jok rong area rat lapente ping khatong pia rong arata tum phan Polis atum kacenek kahut luho ang pata kanbang kanya tok pia cor pata dok muka police station usi nilumuni malakar areng ang sisi areng aku kapaso putat usi nilumuni malakar phan prap jinten suspense sirak renji kapenda arona teng pen inside back nenji usi rara tum kacesong pati ke hangat taram patupom lapende Karbiang long ton mas council lapende team Karbiang long atum bangso sai long terap cetutun back nenji pusi ham hang so tum lapende rara tum lang di cuma fancuni ripon padu han bang apan kiri ka kur komen pen pipot rap sunggun angkok Kicok cek kumar Dok muka pen berita pang dapon jirsong topi News 24 Karbiang long